Раҫҫейри халӑхсен культури еткерлӗхӗн ҫулталӑкне халалласа Чӑваш академи драма театрӗ спектакльсемпе икӗ регионта пулчӗ: Тюмень тата Удмурт тӑрӑхӗсенче. Ҫӗпӗрти хулана пирӗн артистсем унччен ҫитсе курнӑ пулсан Ижевскра пӗрремӗш хут. Чӑваш спектаклӗсене аякри куракансем мӗнле йышӑнни тата регионсем хушшинчи туслӑ ҫыхӑнусен аталанӑвӗ пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Тюмень хулинче Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем 2 кун пулчӗҫ. Чылай куракан ятарласа тӑван чӗлхе янранине итлеме килнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн делегаци пухӑннисене спектакль умӗн чӑвашла ӑшшӑн саламларӗ. Ырӑ каҫ пултӑр эппин пирӗн аякри тӑвансем. Эпир сире курма питӗ-питӗ хавас. Вӑрӑм ҫула кӗскетсе иккӗмӗш хут эпир сирӗн пата ҫитрӗмӗр. Театр гастрольпе килесси пирки хыпар пӗтӗм Тюмень тӑрӑхӗпе сарӑлнӑ. Ҫавӑнпа та куракансен йышӗнче аякри хуласенчен килнисем те пур. Пӗрремӗш кунне артистсем СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев Федор Павлов произведенийӗ тӑрӑх лартнӑ «Ялта» спектакльпе паллаштарчӗҫ. Ку постановка тӑван халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине курса киленме май парать. Куракансем ҫавӑн пекех «Аймӑнтарӑн ҫил-тӑманӗ» комитет тата ачасем валли лартнӑ «Кто принцессу поцелует» спектакле хаклама пултарчӗҫ. Палӑртмалла, Чӑваш драма театрӗ Тюменьте гастрольте пулни ытти халӑх ҫыннисене те кӑсӑклантарнӑ. Вырӑсла синхронлӑ куҫарса пынипе чӗлхе пӗлменни те чӑрмантармасть. Йӗркелӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, виҫӗ спектакле те билетсене хӑвӑрт туянса пӗтернӗ. Театр Тюмене туслӑх кӗперне 2019-мӗш ҫултан хывнӑ. Питӗ хаваспах кӗтсе илетпӗр чӑваш театрне. Мӗншӗн тесен ун пек хыпар, ун пек пысӑк событисем Тюмень облаҫӗнче час-часах пулмаҫҫӗ. Спектакль питӗ лайӑх пулчӗ, питӗ хитре. Пӑхма питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен уже Чӑвашри спектакльсене кунта ытлашши курса каямастпӑр. Тюменрен Удмурт ҫӗрӗ ҫине ҫитнӗ артистсене Ижевскри хурӑнташсем те чӑваш юррипе, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Спектакль пуҫланиччен пресс-конференци иртрӗ. Чӑваш делегацийӗ пухӑннисене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗ. Журналистсене наци постановкисем валли ҫӗнӗ пьесӑсем пуррипе ҫукки кӑсӑклантарчӗ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ, ку енӗпе хальхи вӑхӑтра йывӑрлӑхсем пур. Чӑваш академи драма театрӗ те ыттисенчен уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑнпа та куҫарусемпе усӑ курма тивет, терӗ театр пуҫлӑхӗ Юрий Владимиров. Икӗ наци театрӗ малашне те тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Туслӑха ҫирӗплетсе пӗр-пӗрин патне гастрольсемпе ҫӳреме палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Зоя Яковлева.